تفطر تفطر تتساك 3000 سنه יש בתי קברות יהודים במדינות האסלאם אף פעם לא נגעו בקבר יהודי אף פעם לא נגעו אל תעשו את זה ואני יהודי מאמין 3000 سنه האסלאם לא נגע באף קבר יהודי חולדאי לא מאמין חולדאי אני בא מפרס אין לו כבוד ולכו תראו בתי קברות מתקופת הכורש ועוד חזקים וקיימים אל תעשו את זה